Ini saya mau coba upgrade ke sini. Ada laptop yang notebook yang tidak sudah tertinggal zaman. Ini sudah dibongkar kemarin. Kita tinggal pasang untuk upgrade-nya. Kita dapat Acer E11. Kelihatan nggak? Dari E11 E3112. Oke, kita mau coba install ulang. Kita upgrade pakai RX7. Ini udah dibongkar semua, bautnya udah dilepasin dari kemarin, cuma tinggal nunggu ini aja. Dulu apakah ini cocok atau tidak? RAM-nya ini 2 GB. Kita coba pakai yang ini, sama enggak? Oke, kita mau coba ganti RAM-nya yang dari 2 GB kita naikin ke 8 GB. Ya. Sip. Ya, waktunya pasang.
mobil begeta capek itu. Oke. Jangan dapat mulut kan. Oh, ada yang salah. Ai, sampai lupa kan? Lupa, harusnya nggak dipasang. Malah nggak dipasang kan? Malah kelupaan nggak dipasang.
Yes, selesai untuk pemasangan. Kita tes dulu. Baterainya low. Select port manager. Oke, kita cek dulu si harddisk ini. Harddisknya kebaca nggak? Oke, harddisk sudah kebaca ya. Ini kita naikin ke atas. Tapi karena kita ini masih baru, kita perlu install lagi. Waduh. Kita install ulang dulu. Lagi ramen. Udah belum nangisnya itu. Yang biru. Oke, ulangin lagi. Tes dulu. Tester dulu. Kenapa nggak jalan? Keyboardnya kok nggak jalan? Sepertinya ada masalah. Lepas dulu. Ada di masalah di bootnya. USB CD-ROM sudah. Oke, kita cek. Kita langsung pasang bot. Kita cancel.
Apakah sudah mulai melemah? Sepertinya terjadi trouble ini. Aduh. Oke, stuck di sini. Anaknya lagi marah-marah. Skip dulu ya, skip dulu. Kita skip dulu. Sepertinya CD drive, CD ininya mulai trouble di sini kayaknya. Aduh, kita coba dulu bersihkan dulu. Oke, coba mulai lagi. Sepertinya memang harus pakai USB. Kita coba pakai USB. Kita skip lagi. Oke, ternyata kita salah masukin ke lubang USB-nya ya. Tadi di sini. Tadi kan di sini, kita pindahin dulu ke sini. Kita pindahin, kita restart dulu. Kita restart. Nah, kita coba tunggu mau nggak. Oke, sudah masuk ini ya. Kita cek teks untuk masuk agar yang terbaca itu DVD dulu. Mau nggak nih? Masih skip lagi. Sepertinya lama, kita skip dulu ya. Sepertinya udah bisa masuk nih. Kita tunggu karena udah ada loadingnya. Kita coba tes. Yus. Oke. Karena kita berada di, kita pakai keyboard yang nggak jalan, masih agak macet nih. Oh, masih macet. Ayo kita coba install. Sepertinya nanti keyboardnya ada. Oke, kita coba install ya. Masuk. Tadi kita pakai settingannya, ada keyboardnya lupa diganti. Kemungkinan si keyboard ini akan ada perubahan tentang tata letak antara di add dan di sini. Nah, dia minta key, produk key-nya kita ambil dari sini, kita ambil dari sini produk key-nya. NR kita skip dulu. Oke, kita enter.
produk kayaknya. Oke, sip. Ini agak sedikit bermasalah di keyboard dan ininya nih. Untuk persetujuannya gimana nih? Bentar. Biar nggak kesulitan kita pasang mouse eksternal karena ini touchpadnya belum kebaca. Oke, next. Kita pakai custom. Ini partisinya belum dibuat sama sekali, jadi kita klik new. Karena ini harusnya cuma 128, kita jadikan semuanya sistem. Oke. Oh. Oke, 3. Kita ulang aja. Mungkin sebaiknya kita harus membaginya, jadi sisakan untuk partisi dibagi jadi 2 partisi. Serat kita jadiin 80. Untuk sistem dan sisanya buat eksternal. Kita coba. Oke. Sini. Nggak ding. Ya udahlah. Nah, kita jadikan di sini. Oke. Kau tinggal nunggu. Sampai prosesnya benar-benar 100%. Kita skip dulu. Oke, sudah di restart. Secara otomatis nggak ketahuan. Jadi habis ke toilet. Aduh. Oke. Sudah finish rupanya ya tadi. Sekarang sudah tinggal masuk. Kita tunggu lagi, tunggu. Aku lupa nyimpen di mana ini. Drivernya harus di-download dulu rupanya ya. Padahal masih lama nih.
skip ah. Oke. Masuk. Kenapa ulang lagi? Seharusnya nggak kayak gini nih. Selesai getting started langsung masuk. Nah, personalis. Oke, fish name kita pakai ini owner pemiliknya ya. Oke, kita pakai customize atau use express setting aja udah. Username nah selesai. Kalau udah high gini udah selesai, tinggal setting driver dari laptop ini. Kita ambil semua, kita cek dulu si RAM-nya kebaca semua nggak nih. Kita pakai RAM tadi, kita pakai RAM dari merek Kingston ya, Kingston yang 8 GB, sama upgrade jadi SSD 128 GB. Sebenarnya cukup untuk kegiatan mengetik saja dan browsing. Wow. Device Manager. Oke, driver belum pada terinstall. Kita cek untuk kita lihat DXDIAG-nya. Oke, Windows 8, RAM, memori 8 GB. Oke, display belum masuk. Nah, selesai. Oke, scan dulu teman-teman. Nanti kita